بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aytmatneɣ Irifiyen, ijj n ttaḥiyya tameqqrant zi umatwem Sufyan. Maḥend aqa-neɣ deg Uɛerwi, ḥuma ad awem-nɣetta lajwa n ssuq lusbuɛi da di tendint n Uɛerwi, u beḍḍebt di Bni Wkil. Usiɣ-d ad ssiwreɣ x ijj n lḥaja tewqeɛ jjihet n Uɛerwi, u beḍḍebt deg Wafsu. Fehmet aytmatneɣ. Ṣewwat akid annahu tiweḍ ddaraja n tuccfra, ad acarn iwdan bumbiyat n ccariɛ. Wellah lɛaḍim aytmatneɣ illa manaya iwqeɛ di ssimana iɛdun, ddaraja annahu iwdan ɣa uneggarut d ur jemmɛen g wayen jar-asen, mac d awem-nniɣ annahu jjihet n Wafsu teggen bumbiyat ittirin di ccariɛ, xa twaram annahu xemni tiri s tjirt issagad rḥal. Min teggen iwdan i wa yettṣelḥin di tmurt-a, ttacarn-asen bumbiyat-nni, aqa-wem aytmatneɣ am tina. Aqa-wem ad awem-qerrbeɣ kamira, twaram aytmatneɣ am bumbiyat-nni fi ccariɛ, ida rxu ixezza. Aqa-yent matalan, aqa-wem ɛud xu ɣezzisin diha, ṭaḥen aytmatneɣ, ttacarn-tent, ḥuma ad tessnem waha iwdan ik nettɛic, mac d awem-nniɣ, di tmurt-a, mamec ggin. Aqa-wem aytmatneɣ bumbiyat yamun ccariɛ, mac d awem-nniɣ manaya iwqeɛ di ssimana iɛdun, jjihet n Wafsu, u ddexla n ssuq tanitati. Lḥal n tmurt-nneɣ aytmatneɣ ɣer iɣrawat, d ljafaf, min zi mara txezzam ɣa ujenna, ad tafem isqar rḥal. Netmenna ad yili in ca Llah taɛala cwayt n unẓar ya Rebbi. Min zi mac d awem-nniɣ rexburat isfaraḥen d uren di tmurt-nneɣ wa ten-nẓar. Rexburat aytmatneɣ i d-iǧǧa cwayt n ssaɛada d lefraḥet, ci neqqar-as annahu ntfewwej x ijj n ddwel nɣer-it walu. Cnu mamec iwqeɛ aytmatneɣ di Ṭanja? Xa teẓrim, at ɛerras ḥekmen xas 10 snin. S man ssabab? Min zi Allah yeḥfeḍ u yestar, yemneɛ yeǧǧi-s, a ɛibad Allah, yeǧǧi-s, yeǧǧi-s. Wellah illa d lɛib qaɛ ad t-id-nini. Tuɣ yuẓẓi aytmatneɣ ca n leḥwayej n cciṭan. Ar mani ssiden ɣa uneggarut, tafaṣil d timeqqranin, walakin qa yeḥṣer. Ḥuma ad tessnem annahu nettɛic ak imehrac. Bnadem yehrec. Wwḍ ad ig ayy ḥaja taɛeffant. Walaw, Allah yeḥfeḍ u yestar, di tarwa-nnes. Lmuhim aqa-wem ad nadef xu ssuq, ad txezzam lajwa n ssuq, sewwaɣ awem ssanitati ddexla waha, ḥuma ad txezzam lḥaraka, billa qa tenqas u teḍɛef, wa qqimet akidneɣ, mac d awem-qqaɣ rebda, ayy ḥaja tewqiɛ nessakkaḍ awem-tt-id. Qqimet akidneɣ aytmatneɣ, ijj n ttaḥiyya n temɣar i kenniw, wa tettum bu les likes. U d tina d lajwa n ssuq ɣa daxel, ɣa wani mi tɣuḍem sewwaɣ ɣa barra, mamec igga dinni rḥal. Rḥal aqa-wem qa txezzam dayes. كباقي الأسواق في الحقيقة ɣaneɣ di Arrif marra, yettqara cwayt rḥal ɣa ṣṣbeḥ. Walakin ak 10, 11, lexdem iwdan, yettasan, tsewwaqen, tsaɣen. Ha lḥaraka aytmatneɣ. U mcana qa ṭṭawah n ssuq, iwdan qa ɛada xeṣṣ-asen cwayt n tesmaḍ. Wa nseqsa tijariya, maca n tesmaḍ beɛda ma la. A mamec teǧǧit? السلام عليكم. الدحشة. مليح شاني. بخير، صحة مزيان. الحمد لله، كاع شموات هي 10 على 10. 10 على 10. ssneɣ min din. Lqahwa, ma yetga lqahwa mɛeccbana? معشبة. أوه. معشبة، ما تسمى mamec texsed cek. Mamec texsed cek. Iwa, tbarek. Mamec ixeṣṣ lxaḍar-nec a sidi. والثمن مناسب، ياك؟ Qa mara wa teswid bu yatayen ssuq, win wa teswid walu. Ṣaraḥa aytmatneɣ. La, la, cix Rebbi lɛalamin, ssneɣ. Wellah lɛaḍim tiri, ala qac tsalit tcem ɣas rfwaḥt-nnes. Wellah la. Lqahwa mɛeccba, yak? Ha tefsid ixsan uma. Ṣṣut walu, maɛlic. Ay gij lqahwa dinni, yalla. Mamec teǧǧam? Mliḥ, lḥemdu lillah, ken waḥ Rebbi lɛalamin, barak Allah. Mamec teǧǧa lḥaraka beɛda? Tura ɣi isqar rḥal dax ṣṣbeḥ, niɣ ɛadi manaya? Ad yarran ka ɛad cwayt rḥal. Ɛad ṭṭsen nican. Iwa rxu iwdan qa twalid, mazal di lḥedd ktar. Qanac nhar lḥedd ma kayexdem ḥedd. Aktar ya lmuwaḍḍifin idga. Rxu rraḥ fi lmuwaḍḍifin truḥ am wlidi. Qa twalid zi liḍrab n lmuɛellimin ɣar liḍrab. In ca Allah taɛala ad sɣan tarwa-nsen wa, qa twani tarwa-nneɣ wa. Amin in ca Allah taɛala. Amin in ca Allah taɛala, mani netmenna wellah. Iwa cix Rebbi lɛalamin, tcekkar-ic. بارك الله فيك، حفظك الله، شكرا. La yejib tisir in ca Allah taɛala, la yejib tisir. Wa nkemmel aytmatneɣ ttaɣṭiya-nneɣ, mac d awem-nniɣ annahu lmuɛellimin fi lḥaqiqa twalam. Maci yemken ddula lwaḥida i yeǧǧa kessin 4 chuṛ, ma d 5 chuṛ, di lexrif, tani dxas rxu liḍrabat nni ǧǧan rxu. Yeɛni ssana aytmatneɣ niɣ ɛam ad iraḥ amna. Ad iraḥ ixwa. Man ssabab? Ad nessawar ɛad. Wa tfehmed ijj n ḥajet la. Cix Rebbi lɛalamin, in ca Allah, aytmatneɣ. Id ɣa yawin ca n saɛat n rxa, wa ḥa nseqsa tiyaziḍin, zɛma yaxsen ca beɛda. Wa iyaziḍen, tbarek Allah. Ini ttawin iwdan xur aktar. Yeɛni cḥal ggin, cḥal ini ttaman-nsen? 40 duru, 40 duru. 40 duru nhar-a, aytmatneɣ, igga uyaziḍ. Tuḍa d ijj n derhem, yak? Tuḍa d ijj n derhem, in ca Allah. 2 duru d iwdan wa? Aqal cini 2 duru lmuwaṭinin wa. Ayenni wa. Bac axar ɣas, 40 duru. Subḥan Allah lɛaḍim. Iwa. Iwa, lḥemdulillah beɛda. Wa rxu xa nḍemmeɛ di drahemni ɣa tsuḍa, wa ḥra drahemni wa ra walu. Niɣ la, ma neqqar xu bnadem iḍemmeɛ di 200 duru. 200 duru, iwa qal درهم، درهم، درهم. Ḥaṣil ḥeqqan normal iḥsen ɛawen. Kulci yeɣra. Maci ǧa rrawaǧ beɛda. Iwa, sellek wa, maci rrawaǧ a xuya. Dipana wa. Dipana wa. La nebqa farɣ aman kecti wa. Iwa. Wa nebqa tpatina wa, nic. Iwa, min ɣa tegg, lmuhim, bnadem ixeddem x baṭaṭa wa. Ayenni wa. Baṭaṭa gi 1000 frank, wallah lɛaḍim. Iwa, ncallah tiri ca n ssaɛt ḥsen zi. Ala, kif kif tɣimi. Wa lmuckil ussan ttawin, ussan aẓem t-ittawin teqqen d ccher yeɛdu, aẓem t-ittawin teqqen d ɛam yeɛdu, subḥan Llah lɛaḍim. Ndewwer wan zi ɛalamat ssaɛa, ndewwer wan tḥissi qaɛ s lweqt. Iwa, di Ṛebbi cwit n rrezq, ncallah, aytmatneɣ. Ac iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Taḥiyati. Ma ɣer xu ɣer lqiṭaɛ n lxuḍar, mamec tǧam? Mliḥ can. Ca n rrawaǧ niɣ? Ca n xarat n tfuct, ha? الحمد لله، كلشي د ربي يا خويا سفيان. الحمد لله، twariɣ, ما شاء الله، الخضار موجود. لا، لا، الحمد لله. Cḥal iga lbanana, xa nxuḍ lweqt n nnas? Cḥal iga lbanana? البنانة 1000 فرنك. Lbanana 1000 frank, ttaman n baṭaṭa nican. Lxarat n tteffaḥ? التفاح عاوتاني يجي 24. 24 duru, aytmatneɣ d yessetmatneɣ, 24 duru. Ika, ki xa nxuḍ lweqt n nnas, ha? 1700. 1700. Tsemma ta iṣebḥen di qualité tegga 1700. I mandarina cḥal s-teggid, as-nini lixwan lasɛar ḍaruri. Nhar-a 8 n drahim. La, la, maṭica. Xa nxuḍ asqan maṭica. Cḥal tegga? Tegga 10 n drahim. 1000 frank. Iwa, tbarek Llah. Netta d baṭaṭa ttaman d ijjen. Baṭaṭa d lbanan, d ṭumaṭic, d lferfel, marra ttaman. Ttaman d ijjen. Baṭaṭa cḥal tegga? 10 n drahim. Baṭaṭa aytmatneɣ qa tafeḍ. Xa nxuḍ da beɛda baṭaṭa beɛda d ṭṭri. Tuḍ tnin jdid tegga 20 duru. Nin barkan tegga 9 n drahim. Nin barkan tegga 9 n drahim. I lḥaraka mamec tǧa beɛda di iqlim Driwc, di ssuq-nni n Driwc, nhar-nni n ssebt? Mliḥ? Wenni ɣa iqenɛen, akka mliḥ. Tsemma bnadem ixeṣṣ-as lqanaɛa waha. Wa s-ixeṣṣ bu ca n ḥajet nneɣnit. Qenɛen, ata iḥed. Nican, nican, aytmatneɣ. Di lweqt-a bnadem ixeṣṣ ad iḥmed Ṛebbi lɛalamin min ma d-yiwi d wenni netta. Ixeṣṣ taɛḍit zi ma Ixeṣṣ taɛḍit zi ma yenna. Ixeṣṣ taɛḍit ca. Iwa, ncallah tiri cwit n ḥaraka. Xa pustu, tbarek Llah. Ahlan, mamec tǧit? Mliḥ cani? Bixir? Abeɛda ḥuma qecc tfekka ɣa waha, ij lamana ixeṣṣ ad taweḍ zeg ufus ɣa ufus, xa nbda neqqar-it, ha qecc. Ini bismillah, qecc teɣza ba 400 duru iqell. Xemmem-it. Teɣzarit ma 400. Iwa, ini t-ig Ṛebbi di lmizan n lḥasanat n yiwdan. Amin. Amin, ncallah taɛala. Xa nessawar. Qa rxu waǧib wa nexs ad nesbeyyen i yiwdan marra, kin tessaked ila lamana tiweḍ wa, twarit gni, لا أكثر ولا أقل. Lajar n yiwdan is t-id-yukcin. La, la, meskin, ḥass-as, nhar-nni ma usin-d gina ca compra niɣ walu nhar-nni. Walu. Walu. Ya ṣḥab Ɛarwi. Ya ṣḥab Ɛawi, ma nedga ṣḥab Ɛawi, nessen zeɛma ṣḥab Bni Wkir, nniɣ-as nwella la, nniɣ-as ad asen, ad asen. Nniɣ-as ca n ijjen, ca n lmumin, ad yas, aytmatneɣ qa wa netta ixeddem meskin zi sseft ɣa sseft. Ɛla laqal ca n ijjen mer ixeṣṣ as ikumpra, qa da lixwan. As iseɣ nnit, as iseɣ cwit n baṭaṭa, ṭumaṭic, d rebṣer, ad ḥad isfarraḥ ini n tarwa-nnes. Qa ya, huwa, qa wa s-ticcem 8, tasem-d da, sɣet-as aqum dgan ḥwayej, ha, qa yetɣima meskin da ixeddem bawiṭa, yak txeddem zi lḥedd ɣar lḥedd, wa ɛzizi. Ixeddem meskin aytmatneɣ zi lḥedd ɣar lḥedd, asem-d ɣas da nnit. Sɣet-as nnit, ad iṛuḥ ad yaggʷ. Meskin. Iwa, nhar-a beɛda tegda beɛda, ncallah, ic compra, taggʷ beɛda ɣa tarwa-nnec. Awa, meskin. Aṭaḥ beɛda ɣa tarwa-nnec, beɛda s compra beɛda. Wani ɣella. Ass-n ɣilla di lweqt 20000 aytmatneɣ. Wa tsewwiq ca, walakin bnadem mazal s-idipana. Niɣ lla? 20000 rxu, wa tsewwiq ca, walakin bnadem mazal s-idipana. Ala mliḥ. Qa as iseɣ ṭumaṭic, rebṣer, baṭaṭa, ra d lbanan, ad tawiḍ nhar-a. Qa, awlli la nican. Qa mic trid cka ǧinna, mara ɣac 50000 s da tsewweq, da zi tsewweq, ɣac 20000 s da zi tsewweq, da zi tsewweq. Qa bnadem ɛawed, ra d iwdan itɛawanen, qa tɛawanen s min umi zemman, wallah iḥsen ɛawen xas lmsakin. Qa rxu bnadem mac tɣir, s lmara xzad di samus sin dqa ɣas, ṣafi. Ad tɛawen familya-nsen ra nihni msakin. Qa ta ḍunni ǧuk cin amana-nni. Ata ɣas familya-nnes itɛawan cwayt, mu tsemma cin qqar-as ifarreq. Ifarreq ak rebɛa di pubrita d winat. Wac ncallah taɛala, matalan, ad t-ig Ṛebbi di lmizan ḥasanat n ay waḥed. Yegwa deg ubrid n rxawa. Ha? Iwa, nniɣ-ac xa kuru ma mamec rxu. من بعد ad iban. Wenni qa wa ad iban aytmatneɣ, wa aqeddab bu tammant. Bu tammant iqqim da ɣa tammant. Iqqim, ma s ikka zzɛaz, zeg wami tezzenz zzect-nni lexrir. Ma yeggud ɣas d-ɛeqben a sidi ma zzect-nni. Ssineɣ a Si Ḥamid, zzect-nni. S zzect-nni, aktarya s zzect. S zzect-nni, wa. Mana lḥedd Ayt Uric, wa. Awddi zzect iǧǧan d lmeɛqul, xanni ɣa umxabayn, ixeṣṣ ɣas taḥeḍ ɣa tsiyat, ixeṣṣ ict tqasat. Wa. Aqa da الإخوان znuzan da nitati, hada yeḥrem, znuzan zzect aqa inɛal adu rɛam. Wa, aqa adu rɛam iḥen, ssiɣen zzitun ṭaḥen ḥariyen. Ini ca n lmara tafeḍ ɣasen zzect numéro 10 ɛla 10, ca n lmara ma yemiti ɛla ḥsab zzect. Walakin aktarya ɣasen lmeɛqul ɣayenni. La farnen. La farnen, ẓriɣ. Din ca n lmara tiri ḥar, yak, zzect tiri ḥar. Beṣṣeḥ. Aywa. Aṭas aytmatneɣ qa sɣen zzect g ussan-a, aktarya n iznuzan, tiri ɣasen zzect ṣṣbeḥ, zeɛma lmeɛqul. Da yesref waḥed n zzect, walakin tḥarreq min tettqasid. Xmi tgid ini urqus n uɣrum, tiri tḥarreq ma bu tesɣriyed. Tsemma mara deg wafa. Wenni d lmuckil. Wellah lɛaḍim aytmatneɣ nican. Aṭas n wudan iqqar i weddi qa sɣiɣ zzect teffeɣ tḥar. Tenni mac as-qqaren tsemma, afa-nni tiri ḥar di mijja. Nican, nican. Gwafa. Mara nekkes afa-nni nekkat mliḥ nessyarid, nekkes taɛejject-nni dayes, teffeɣ zzect-nni s tmizi. Yeɛni, ec teggiɣ tnac, ǧikka cwal. Ssas bnadem. Walakin qa di mani tḥari di kebdani? Di Lɛsara. Di Benṭyib, jihet n Benṭyib. Wa, twaḥsab x ubrid n Temsaman, wa Lɛsara, xas ssneɣ amcan-nni, wellah, ya weddi, ɣaneɣ din الأصدقاء ssneɣ. Tceɛleḍ din ca n tsyat ṣṣbeḥ-nni. Tsyat ṣṣbeḥ, iwdan d imsermen. Iwdan imsermen, ɣa iṛumiyen. Ra di tsyat din iwdan imsermen. Nniɣ-ac. Tfehmeḍ? Illa xmi cɣil hna, d imsermen, wala ɣli. لا حول ولا قوة. Ra di tgan tsyat, d imsermen d uṛumi. La, la. Bas. Yak a ɛzizi. Ḍeḥca. Cma kti ca n zzitun niɣ walu? Tesɣiḍ ca n zzect n zzitun? Tqad kul zzect n zzitun. Ad awi Ṛebbi tesɣeḍ zzect n zzitun, إن شاء الله تعالى. Niɣ ad tecc zzect n zzitun. صافي؟ إن شاء الله. Iwa ad awi Ṛebbi cwiṭ n rrezq, إن شاء الله. تحياتي، حفظكم الله، شكرا. A bu leḥya-nneɣ, mamec tǧid? Ay, ma ndarin ana. Ma ndarin uzayu. Anta tiwzayu, ṣebra, yak. Ṛṛemman aytmatneɣ d lxuḍar, سبحان الله العظيم, tammaḍt-nneɣ tiri dayes ljafaf, ṣaḥiḥ, walakin xmi taḥeḍ ɣar ssuq-nneɣ, teɣza. Qaḍas, mani s d-yusa manaya, mani s d-yusa aytmatneɣ manaya, annahu lxayrat n tmurt-nneɣ, رغم الجفاف, teɣza, رغم الجفاف, xza ɣa lbanan, xza ɣa tteffaḥ, xza ɣa kaki. Illa bnadem leḥwayej-nni ixeṣṣen, ad netjenneb, mi zik tɛerras, meslex akis lxu, ɛad ini l'avocado aytmatneɣ, itmenzan amu di ssuq tga 20 duru. Azyen, testeɛmalt azyen, xaṭer tsemma ddakk wa ineffeɛ, wa iceffeɛ. Ma ndwact-n yerfwaḥ dderqaẓ-d. Ifani, yerfwaḥ aytmatneɣ wala yella dderqaẓ-d. سبحان الله العظيم, ifani, ifani. Ifani. Iqlim Driwec. Ifani, Iferni, Iferni, iqlim Driwec. Ssneɣ, ssneɣ. Ayla yamcani qqaren-as Iznayen. Tcani qqaren-as Iznayen. Ssen tammaḍt. لا، مش كانش السني. بصح، زي إفاني. لا، زي ماني تروح زي. زي إزناين. تبارك الله. الدشان يدور يخري، ها؟ زي إزناين، قال إن شاء الله كان زي ذوي. باش سقان؟ يدويري. لا، كي خصنا. إلا ني غاس تشورة هني ويان مرة يتباب نس. أيوا، مرة كاين ذا، كاين ذا، وعاويد النضو هذه. سمحنا يتما غادي تشورة، ولا أحسن عاون. خذ ورن ركان باود السقواد، صاحبي. سقوم يسلي وقع مانا يني عاد كثار دقني نحوايج. اوا. لا، خنت وانتسقاري شاخ وحنجاني، إن شاء الله نقيم السوار خاسير بدا. لا، عماس. والله إلا الدشورة ثمينة، مثلا غير السيدي تعاودني يتجيخ طوموبيل تعزم. لدرجة مثلا هو طوموبيل يتجا تعزم، صحاب الدشا، الدنيا هانية. وعماس وغاش يتقرب غا الأمانة. عمي يتجا حانوت تعزم. يتدو تبلع يتجا تامني حانوت. حانوت. سبحان الله العظيم. شو توي شنو غاسي تقاري؟ شنو غاسي تقاري؟ يا تقني الوقت. رباي من شي فوناس، من كلشي يجي ديبار. الدنيا هنا. غادي يكون مشكل. نهار قتولي العزيز ماني توخي. باش يدور يدي وذني مرة ذرع. زعما توخي عن نخص. احنا جا مزيان يتما 13 سنة. الباراني، يمكن الباراني، لا، لا، ثاوان شا ما. تواريخ يعني. Tawenḍt ccareɛ ɛmum, ɛmum dinni. Dinni familya, leqqan cin g wayen jar-asen. Ya xuya, wa wa iḍaḥ ɣ uzeggaɣ, wa wa iḍaḥ, lmuhim, marra ṭaḥen ɣa wayawi. Familya g wayen jar. Gura, neḥ ci lḥajet, bra yaɛraḍ, a xuya Sufyan. Subḥan Llah, bra lɛaruḍ. Tsemma lḥajet n zzman, bac wa tɛic n zzman. Qqar-as marḥba bikum marra, yesmuna jemla. Mzida, marḥba bik, tsemma wa din wa yaɛraḍ. Bac ɣa yini marḥba bik, s uḥenǧar nnec, s uḥenǧar nnec, s kulci. S kulci. Ɛdud wa. Ɛdud wa. Wallah lɛaḍim. Yeǧǧan dinni. Min yeǧǧan dinni, wani ɣac. Waǧi min ɣa yegdaw maɛizz. Mliḥ, lḥemdullah, tbarek, baṭaṭa rxuḍ tesri, ha? Baṭaṭa tesri. Ay, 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 haqet. Haqet s ucar n sayt maṭer. Tani tatiqa teṭri waǧi n frigo. Tani n frigo rxuḍ ṣafi tsala. Ijj n lweqt wa nessaɣ-it, yallah ɛad tesɛa 20 duru n frigo. Tani tati la. Hatta f dayt ma tenɣa mus ucar nnes. Tbarek Llah. Meskin. Almerḍi-nneɣ meskin. Almerḍi-nneɣ. Wa amni thilla ɣis meskin. In ca Llah nhar, nniɣ-as nhar a ṣaḥbi, nniɣ-as nhar ṣḥaba ɛawi, wac msawa faj mu di vidéo, mis nniɣ ɛdun dɣasni. Alla, qad ɛdun, ssneɣ-ten min ɛna ṣḥab Bni Wkir, d Uɛarwi, ṣḥab lminṭaqa. Tferrujen dayna, qad ira ɣac ijj nhar zi lxarij, familya, sin ɛdu dɣa, mqas ic kumpra, ḥad yaɛbu, ṣafi. Hay huna lḥara ya lmaɣ. Ssneɣ ila s-teggem. Wala ḥama nqas kumpra. Mic ixeṣṣen, mic ixeṣṣen qaɛ, mic ixeṣṣen. Mic ixeṣṣen, baṭaṭa, bṣel, ṭumaṭic, kecmar, min d ixeṣṣen. Meskin. Kulci mawjud, in ca Llah. Kulci mawjud. As nkumpra, ma ɣa llan aytmaten. Alla, alla. Cḥal ɣac ntawa nec ɛziza beɛda, cḥal? Mac rebɛa. Tbarek Llah. Min tuɣa txeddmeḍ qbel? Tuɣa tɛemmar ijdid, tuɣa tɛemmar ijdid kumya. Xiya tuɣa tɛemmar ijdid kumya. Armi d ac-tessin, qa ya muyt uxi ɛzizi di tmaḍ-nneɣ. Arac ɣa zemmen aduf, a taf ṣṣeḥt wa ɣacca. Iwa, wac a teffɣeḍ a pubri ɣa barra, ɛawed ḥa txedmeḍ zi jdid. Xuni, cḥal ɣac men ɛam ɛzizi, cḥal? 67. Iwa, 67 sana ɛad txedmeḍ ɛad. Txeddmeḍ ɛad tamara ɛad. Waǧi waxac ɣa ixdem ɛzizi, ṣaḥiḥ. Walakin bnadem, lḥemdulillah. Lḥemdulillah, qa iteffeɣ di tmesreq ak yiwdan. Ḥsib ma tqim di hadda wa ɛzizi. Lḥemdulillah. Tuqar idda ak yiwdan ɛawed iṣebḥan 100 di 100, tuqar ak yiwdan ak lmuḥsinin. Si Sufyan, terɣ nca, terɣ a tafeɣ di hadi, di hamdrin mliḥ. In ca Llah, in ca Llah. Zami di tettaɛb, meskin, wa tettaɛb ujan ḥac, ya ssuɣ di rida Rebbi mliḥ. Ayni upubri, wa. Ayni. Ya Rebbi lbaraka. Aɣrum d watay, ɛemmar ɛeddis. Aɣrum d watay, ɛzizi, ɛemmar ɛeddis. La ḥawla wala quwwata illa billah. Ya ssuɣ baṭaṭa d rebṣel. Ṭumaṭic d ɣizzu. Mani zeddeɣ meskin, mani zeddeɣ beɛda ma deg uɛawin. Mani zeddeɣ ɛzizi deg uɛawin. Rxu, muhim, cek qa kur ḥedd aqc dak yiwdan, lḥub ad ssen yiwdan, uni xaci tseqsan i tmaḍna. Aqt zdat i Bulḥya-nneɣ. D lax zi Driwec. Rebda qedda. Kur ḥedd i tmaḍna, qa tamcant-nnes. Din ɛacin, din ɛacin. Din ɛacin, din ɛacin. Din ɛacin. Walu meskin, ma nǧa yarri tiru, ɛzizi, ma nǧa. Amin, amin. Ma nǧa yarri. 67 sna tɛemma ijdid, min ɣa ixdem ɛad rxu yarri tiru. Meskin. Iwa, pauvre. Ala ɣas ndas, in ca Llah. Qa aytmatneɣ, wa ntgla numéro n tilifun. Wa nmenna ɛla tin ɛacin, win issen aytmatneɣ ca n ijjen ɣas d-yeɛdu direct. Ika Bulḥya-nneɣ. Bidun wasit, bac neqqar bda. Lwisaya. Lwisaya. A sidi, aytmatneɣ, ɛawed min umi yezmer, qa la yukallifu Llahu nafsan illa wusɛaha. Baṭaṭa, 5 kilu baṭaṭa, baraka. Ṣafi, ɣas d-yeɛdu aytmatneɣ da. U bidun wasit, qa qas ɛnu ɣadin bu lwasata. Anu twesṭ di ca ḥedd, la. Ca l'amana min ɛaxet zeg ufus, iwḍ ɣas idɣa ufus, ṣafi, axir merra. Ṣafi, ufiɣ meskin, iwdan waz ma bac dawḍen ar danin, sini ɣas maɛlic ad tessiwḍeɣ, wakin ur txezzam di vidéo, qad iwḍ di vidéo. Lɛilaj, wa lɛilaj, lɛilaj. Min ǧi lɛilaj, lmakla. Lmakla, hi, xeṣṣ zzit tabeldayt, cwit n lewjiɛa, cwit n zzit tabeldayt, zzit tabeldayt, in ca Llah, ad tiri. Akin wa ḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Aḍḍeḥcan. Kulci, in ca Llah taɛala, ɛziz. Ani ɣac, neccin lmuhim arifi wa itettaci, ixeddem s tidi-nnes. Niɣ lla? Ɛzizi, sdɣari, arifi wa itettaci, ɛzizi, lmuhim ixeddem s tidi-nnes. Niɣ lla? Xas gwa mi tekkac xeddem s tidi-nnes. Iwa ṣafi, ḥmu twaxar xeǧ ben buya wara cini qad tettaɛmɛu. Ala walu ci tuda. Walu, waḥda ma tseffa. Ih wallah. Tutra illa, nec ssneɣ ssid zeg 2006. Wa itettaci, ssneɣ, xal cɣel mi ssneɣ. Awa ncri, ay fadlak, awa ntejjaɛbu ɣa tasewwel, ḥuma tessnem wa. Bnadem, yuẓu d yaz duni nta wa yexsɛa ddunya hanya. Nec wa ssineɣ, wa yeǧǧi d ɛemmi, wa yeǧǧi d xali. La ssakk tabrat wa. Tiṭṭawin am wa. Mac ssneɣ d pauvre. Leḥkwam itezzenx ca 50 d axeḍḍa, wa, d rebni. D rebni, wa itɛemmar ckumbru, itɛemmar, wa xas iɛezzu ḥedd, la ckumbru, la wa. Min ɣa iɛemmar meskin, xu beḥra ikessi iḍarn-nnes. Meskin. Wa ad ig Rebbi cwayt n rrezq. Amin a Sufyan. Yallah, nunni netta lixwan. Akken iwaḥ si Rebbi lɛalamin. Ya Muḥemmed, maci ɣir a Muḥemmed. Wac tiyya ḥedd yak. Anhar izdeɣ ac Muḥi ɣa uɛawi, mic tewqeɛ. Ay, ay, Muḥi, qawm fi tmaḍ-nneɣ ṣṣeḥḥa raka. Tbarek Allah, di ssuq n Bni Wkil, di nhar n lḥedd. D wa netta. Ma ca Allah, ca n xarat n tfuct. Twalam, ruḥ a Ɛziz, ac iɛawen Sidi Rebbi lɛalamin, qabel ad nebqa ixeddem. Ad nessawar. Nebqa ixeddem x tarwa-nnes, ad yawi arquz n uɣrum, in ca Allah taɛala, ḥalalan ṭayyiba. Muḥemmed, mic tja lḥaraka d arraw, beɛda? Ca n lḥaraka, Muḥemmed, mliḥ. Ala mawjud, lwujuh nnayira mawjud. الحركة موجود، الحركة موجود. إن شاء الله يا رب. Aqciḥ n jari meẓẓi Muḥemmed, tas n dɣac, taɣza. Araḥ, araḥ, mi d ac-iqqar Muḥemmed, araḥ. Araḥ, a wlidi, ac ad ikber Muḥemmed, aw. Ma iɛjeb-ac tecci ca pincituni? Ha, tecci ca pincituni, mazal ɛad? Ma ntammar, ma ntammar. Ma ntammar. Sawa. Hay, hay, amen. Ma teɣrim nhar-ani, tziya lɛarriḍ. Ma d acniwen, ma ca Allah, ne. Ma ca Allah. Allahumma barik. Hani ijja Rebbi lwalidin-nsen, in ca Allah. Meskin, hani ijja Rebbi lwalidin-nsen, in ca Allah. Sen yeḥfeḍ Sidi Rebbi lɛalamin. Ma ca Allah. Ih, ih. Awa xabsi. Ḍaruri, ma tumat Muḥemmed. Wallah lɛaḍim, ma yeqseḥ lḥal. Mica. Bnadem a Muḥemmed, maci zid waha. Awa. Ala Muḥemmed wa ya ḥemca. In ca Allah, ini di ddriwec-nni. Wallah lɛaḍim a Muḥemmed, nna. In ca Allah ad ḥṣren a Muḥemmed, wa d rqanij n ɛiqab yemɣar. Ṣṣaraḥa, la wah nna ḥemca. Amana ya ḥama. Aw tqul. Awa. Aw, nna ṣaḥbi. Normalement marka-nni n udra Muḥemmed Marius, di testeqsa cqiḥ n jari meẓẓyan, ad tmenɛed. Ad tmenɛed, a sin, wallah ila teḥṣer. Ad teskat tɣuyyit, iwdan ac ɛawnen. Tnayen, tlata, itnayen, ɣa ten-nemneɛ, u ma hen-nsegged. Muḥi, mic ac iweqɛen nhar umi tusid ɣa uɛawen? Ca n sselɛa tabɛed, la, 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 la. Ala lɛezz i tsi. Ca n sselɛa ta Muḥi. Qessa tenẓa. Ma ya meẓẓyan, ma ya meqqran. Acku wa taɣas ɣas ɣari ɣa fyar, ma ɣa imuca mani ɣari ǧǧa ɣar lkenz. Ana ḥayt ma tnɣan zamin ɣas ɣa taw masmuḥ. Ɣac yaẓid acemrar. Yaẓid acemrar, fi ǧus ntik. Tbarek Allah. Ixni ca n ttaman icnane. Ttaman ad Rebbi yenẓa. Ttaman hara riɣra. Riɣra mic as-inna Saɛid Abernusi nna di Ssi Axennuc. Inna-s, qa labuka deg 5 n ddrahem. Qa tsemma xuya d ana d hicim ara deg labuka 5 n ddrahem. Xuc nnuma kriɣra. Wa nnuma kriɣra. Illa min tetta d yaḥma Rebbi s unẓar. Ayenni wa, wallah lɛaḍim. Ay asin tetta. Ayenni wa, ṣṣaraḥa. Tara nẓar, ma mana yerxun nci nɛici-t rxu ɛadi. Nɛid war netɛic ḥwayej ɛadi, nican. Uɛawed nhar ḥaǧa nufi-t, nufa ḥaǧa-nni, tinɛacin mujud, anẓar mujud. اللهم لك الحمد. Awa ḥmar akka, ha tinɛacin baṭaṭa walu. Awa, tni ǧa xaṭar. Iǧǧa d lxaṭar. Nni la tni ǧa d lkawaris. Allah iredd bina. Amin, in ca Allah taɛala. Amin, ya Rebbi. Cukr marra i aytmatneɣ, s uytma marra, la daxel lwaṭan wala xarij lwaṭan, ahen yeḥfeḍ Rebbi. Amin, amin, a tumat, in ca Allah taɛala. Qmis qaɣza. Lmuṣadafa tazdam nniwa. Lmuṣadafa tazdam nniwa, s tgid qaɛ lmawɛid, wallah lɛaḍim. Nhar as nsk ij n taḥiyya marra i aytmatneɣ i Urupa. Fac ɛezzit siyib, twali ɛezzit siyib. Ɛezzit siyib, iqsaḥ. Raḥt. Ṣḥa mani, ma namca. Ma mec tǧi. Wanita, ma tuxsa tecc ccawarma, ma tuɣ di ccariɛ n 80. Mani di. Ṣḥab Frankfurt, a xuya, naqi twizda qaɛ ɛadi. Wallah illa nhar ɛadi. Ma mi tfuruj. Iwa, ntrada fik nukni. Ala qarxu ɛqran, ha, aqca Muḥi ṣḥab Frankfurt, hada ḍha. Ma namca di Frankfurt beɛda. Ayna dayra da? Ma namca lqa Frankfurt temɣa. Mani ma fi ismha ya. Aṭas n yeḥbiben, ic taḥiyya tameqqrant i Buduɛ, tawmat Ɛisa, d Sxelli, d Lḥesani, tkas n lixwan marra. Ɛziz. والله العظيم. Truḥ da Muḥi, cek tsari tsamma, xan cin wan tsari taɛa. شهر 1 إن شاء الله. Ad tsari da Muḥi? Ziyara. إن شاء الله ɣas nǧi ɣic n zziyara, ad ten-yeḥfeḍ Rebbi, cekka marra iwdan i da ɣ-yettabaɛen على التواصل الاجتماعي، والله العظيم. Aya, ɣa waman, ddiɛ d aman. Aman d uxri. Ala aman d uxri. Aman la, ic n taḥiyya i wd lḥaj. Wa billah. Muḥi nneɣ d nni netta. Kra waḥed. Bismillah, zeɛma cwiya. Aqa-neɣ da netta ɛezzi Ɛebd Llah, maci ca n zzect niɣ walu. Min teqqar? Tacnift, a ɛemmi Sufyan, tacnift. Xud ddkeṛ aytmatneɣ, ccɣer bnadem ad yas ɣar ssuq. Tacnift mujud, ixeṣṣ-as ɣir atay, niɣ atay mujud. Bismillah, atay. Iwa atay. Wallah ya weddi, haqq. Tawid-asen tacnift. Wallah ila tawid-asen tacnift, ḥeqq Llah, haqq. Bismillah. Ɣemsa. Ɣemsa. Qqareɣ xu zzect-a itɛawad ijjen di Hulanda, iqqar-i ma ruḥ zzect. Wa din iwal. Qa neccin ntaɛeyyaq zzay-s, qa neccin aytmatneɣ Irifiyen, meɛrufin annahu s zzect ntaɛeyyaq zzay-s ɣas. Ntecca-t ixerxwa. Wallah ila tecca-t ixerxwa. Ama lwaǧi. Iwa xa tsenni ḍaru. Mɣamani tɛemmar, neccin neqqar-as annahu tɛemmar ifadden. Ad teqqimeḍ nhar ikmer wa tettet ddunya hanya. Ifadden ma ḥedd tuya. Pizza, deg-nni, buqal yiwen, yiwen, yiwen. Tɛemmar ifadden. Ad teg lqewwa, ṣaḥbi. Teg lqewwa. Awa. Zzect n zzitun. Aṭas n yiwdan ṣḥab lxarij msakin. Iqqar-ac feṭṭaɣ zzay-s, mucili wax zzay-s, munti. Teɛjib-as, ma qqar-ac ma ǧi zzect wa din walu. Mellen deg-nni ixudan-nni, mellen. Teɛjib-as zzect zzitun, fehmem? Ala qa tani aytmatneɣ zi ḍḍaruriyat, rebda qqareɣ taqawem ɣawem ta. Ɣawem tbarek Llah tazart yuzɣen. Tini, zzitun, ɣar iqdimen aytmatneɣ twadgen ḥwayej wa xtin zi hedda. Ɣac zid ɛawed, zid ɛezzi Ɛebd Llah ɛawed, aya, awdan iqdimen, mi tebɣa tetten ɛawed. Zid, zid, ca n ḥajet nneɣni tabeɛ da, bra tini, bra aɣrum imendi. Imendi, aɣrum imendi, ɛezzi Ɛebd Llah, zid ɛawed. Zid ca n ḥajet nneɣni aɣrum imendi, ṭwi iwdan meḥḍen. Ḥajet iǧa ṭabiɛiyya. Aɣrum n tesqunt. Nɛam a sidi, taẓemmit, nɛam a sidi, yuzan, yuzan, a ɛemmi. Yuzan, taẓemmit. Yuzan, ma lwa ḥedd tebdan tawd icekran, ad teg yuzan wa din walu. Ay, ay. Icekran. Icekran ɛemmarin ifadden. Tbarek Llah. Tuɣa ɛzizi ɣas n stuma ɣuma, ma ca Llah, wa ẓaren aḍbib, wa hercen, tuɣa tḥarken, tetten mliḥ, lḥemdulillah. Cuf a lustad, nhar-a ntettet ɣa tasemmum. Ntettet ɣa tasemmum, wallah lɛaḍim. Ɣar ḥajet iǧa muḍirra. Wallah ila ɣar ḥajet iǧa muḍirra. Tasemmum, ddura di ssuq n txuḍar, tasemmum. Wallah lɛaḍim. Ya Rebbi tḥefḍeḍ wa. Lweqt iɛdan, lweqt iɛdan, la. Nican. Ḥaja ṭabiɛiyya. Tuɣa ɛzizi ara d iwdan ɛawed ggwan tḥarken. Matalan, ḥad isewwex iggwa iḍan, ccin xubran, surif n ubrid ixṣ tendeh ṭumubil. Surif n ubrid ixṣ tendeh tamcuṭ-nni n ṭumubil. Surif. Ṣaraḥa. Ad isbet bit armi ndewwer mic tenni tcekk xa teɣzar. Taḥeḍ ɣa sbiṭarat n ssekkar, cholestérol, kulci hadci ɛzizi, wa tfehmed walu. Tafeḍ aqc nnumru. Zi rfja menneɛ nnumru. Wallah lɛaḍim zi rfja. Tasemmum ɛzizi, wa tasemmum. Iwa, in ca Llah taɛala, mic tenni tcekk. Tuɣa ɣa min iqqimen bio naturel hiya tahendect. Xud amec wa trid tahendect, tahendect nerx. Nican, nican. Ṣaraḥa. Nɛam a sidi, mani xedmen iqdimen wa d ca. Awa. Twari. Drari msakin mani fɣen d yiḍ-a, pizza, tacos, tacos. Tacos, tenni wa nican. Wa qad yun watu. Mani jebden zzect, zzect, ddehnen, aggen, aɣemsen ammu, lwammu, ajebden. Ajem. Atwa, aqc ɛziz zari isteɣta zah yuzɣen. Zami da ci yetɛeqqab ɣar ḥajet taqdimt, ɣas lḥeqq. Aṣawb aki, ṣawb. As yeḥseb ttaman icna. Iwa ɛemmi Ɛli, ɣar simana dɣi in ca Llah taɛala. Si Ɛebd Llah, ic n taḥiyya tameqqrant i leḥbab d familya d ixzan zi Sserman ar Hulanda, Niderland. Iwa, ha, aqc ɛezzi Ɛebd Llah, zrid. Nteg-as taḥiyya, ani yeḥfeḍ Sidi Rebbi lɛalamin, tcekkarin. As-d-yuɣ Rebbi ccifa in ca Llah taɛala. Amin ya arḥam rraḥimin ya Rabb lɛalamin. Akken yeḥfeḍ Sidi Rebbi lɛalamin. Tcekkarin a Si Ɛebd Llah. Cukran, barak Llahu fikum. Taḥiyya ɛemmi Sufyan, i familya n Xmara, Hulanda, Beljik, qa tfarruj dayec. Akken yeḥfeḍ Sidi Rebbi lɛalamin, wallah. Qqar-asen, marḥba bikum. Ad tfarjem di ɛali, sḥanun d Sufyan, sḥanun d Amin. Aci yeḥfeḍ Sidi Rebbi. Taḥiyati. Ḍaruri. Ya amin, yalla, nitɛafak, cukran. Barak Llahu fikum. Ssuq d wa netta, nɛdu ɣa bu tsumurna. Ki dzayer. Bixir. Ṣṣeḥḥa mezyan. Tbarek Llah, ha rrifiya, ha lkermud, lli bɣiti mujud. Lli bɣiti. Lathmina, taqturem aytmatneɣ, waxxa tameẓyant, tga ccɣel lu'lu'. Cḥal dayra hadi? Hadik 30 duru, Racid. Wallah ila aytmatneɣ, la, stenna, stenna, nwerri lhum hadi, stenna. Waxxa aytmatneɣ 30 duru, aṭas n wudan cini qa tarxeṣ, wallah ila lɛaḍim, ila ma cḥal tredni. 1500, uru 50, ha. Whadik cḥal dayra? Hadik 50 dirhem. Tani aytmatneɣ 100 duru, ṣḥab twaja, twab. Zid liya ci weḥd axar. Zid liya, nkemmel tlata, zid. Nkemmel tlata. Nnewɛu ɛawed. Hadik cḥal dayra? 50 duru. Stenna nhezz hadi, tattabaɛ ɛercent aytmatneɣ, tegga 50 duru. 50 duru, 30 duru. 100 duru. لا، هذا 140. 140، 7000. Yeɛni neccin neqqar-as s tmaziɣt-nneɣ kur ijj n jjib-nnes, yak a Ɛziza. Zi 30 duru tqeɛɛed s nnejj, ha? Bien qualité هذاك. Qualité a Sufyan. Qualité. Man tniti i c-tɛejben a Ɛzizi, ṣṣaraḥa? Teɛjeb-ayi tinni. Tacna-s manten? Tinni. Ta? Mliḥ, wah. A t-ixḍa d lemliḥ a Ɛziz. Waw. Qawm aytmatneɣ min ixḍan, si wa ɛemmer lahu, wa kiɛjeb lahu hadi. لا، لا، عمر هذه. Tbarek Llah, aytmatneɣ, netta teɛjeb-as ɣas lḥeqq. Aywa, tesɣit. لا، لا، sɣiɣ. Teɛjeb-ac tenni lmejhul-nni d lemliḥ, ha? Lmejhul-nni teṣbeḥ. Wah, hiya ma teṣbeḥ. Ixni nniɣ-ac hada ccekl. Ɛama taxs. 7000 taxs ɛad. لا، وتش بو 7000، لا. شي حسب 5000 وا. Ḥseb-ac taxs bilḥaqiqa. Wa taxs, ya ودي. Ttaman-nnes d aṣebḥan. والله يا ودي. 5000 d iṣebḥen. Iwa, tbarek Llah. Bnadem nniɣ-ac, tama tini, min zi ma ɣa-c ad tesɣed. لا، لا، min zi ma ɣa-c ad tesɣed. Nican, min zi ma ɣa-c tbarek Llah ad tesɣed. Iwa, ya Rebbi cwiṭ n rrezq, in ca Llah taɛala. آمين يا رب العالمين، آمين. Llah ijib rrezq, in ca Llah, dakci lli kantmennaw. حفظكم الله. Hadak cḥal dayr? 60 duru, mejhul ḥtta. Iwa, hiya hadi mejhul rxisa. Ḥtta hadi nnuɛ dyal lmejhul, Allah yeḥfeḍ Sidi Rebbi. Aytmatneɣ 3000 frank. Wanita 2000 frank, 20 derhem. Wa mejhul ɛawtani. Hada kif kif. Wah. Tbarek Llah. Zid. Hada ɛawtani wa mejhul, tbarek Llah. Lmejhul mawjud, kayen, tbarek Llah. Lxayrat. الحمد لله، دابا الخيرات موجود دابا، هو حاليا هو اللي غادي يتوجد. Tbarek Llah, tbarek Llah. من الفوق إن شاء الله. In ca Llah. Huwa lli ijib rrezq, in ca Llah. الوقت الأخضر. والحمد لله، dakci lli bɣina, bɣina in ca Llah tkun lathmina mzyana. الله يحفظك، شكرا. بارك الله فيك، الله يحفظك. Warda aytmatneɣ, aqqa-wem ak tuwa n ssuq ad Umerxetat tmeṭṭut nhar-a, zi ssuq n Bni Wkir. Ijj n taḥiyya tmɣar, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.